ac yng nghwmni un o'r stiwardiad, Carys Edwards, a mae hi fel gwenynnen fach yn brysur. Sy'n pall yna ti, Carys? Wel, dwi wedi bod yn brysur do, mae'n braf cael y sioe yma nôl. Dwi'n newydd o lawr o Harrogate wythnos dwytha ar ôl cystadlu fannu gyda Food Festival yn Merthyr Tydfil dydd Sadwrn ac yn bewn i'r Royal Welsh dydd Sul. Ac i ddiw Maris nesa? Ia, fi Maris nesa. Ond yn y cyfamser, mae'r cardiau coch wedi dod yn un rhes. Di hynny ddim yn beth newydd, ond cera ni drwy'r dosbarthiadau? Ia, wel, mae gennym ni fel gola, ges i gyntaf hwnnw. Mel canol, da ni'n mynd ennill pob peth, so ges i'n byd ar hwnna. Mel tywyll, mel granonog, mel soft set wedi setio'n feddal. Wedyn i'r gryg, heather blend, a mel wedi cael ei guddio, a sy'n cael ei feirniadu am flas ag arogl yn unig, a ges i gyntaf hwnna. Gyfarchiadau mawr. Felly, o ran yr rhain i gyd, ysdi, pari sy'n fwy anodd i'w gynhyrchu? Wel, peth anodda ydy'r classes mawr, lle ti'n dod i commercial class, pan mae gen ti ddeuddag o jar isio cael ei gyd yr un fath. Mae eisiau cysondeb felly, oes? Mae'r cysondeb yn bwysig. A pwy oedd yn beirniadu le ni? Da ni wedi bod yn lwcus. Da ni'n dod nôl i 1999 pan nath Cymru yr hen feirniad oedd yn fan hyn ar Welsh gangen Gymraeg. Dod at ei gilydd drwy Michael Young, beirniad arall oedd hefo ni, i wneud exam, a mae gen ni gwrs University wan yn America, sy'n cael ei redeg yn Florida, Georgia, Alabama a tair talaith arall. So mae yna digri gael mewn honey judging, Welsh honey judging yn America. So da ni wedi bod yn lwcus iawn. Ti fancy job yn America? Na, dwi'n rhy brysur yn Gymru. Wel, dyma ni, hwn di'r commercial rwan, ynddo? Ia, hwn ydy'r commercial. A ges i gynta yn deuddag ar un fath. Mae yn job cael nhw gyd yn hollol iawn da ni'n feirniadu'r jaria a phob peth yma, so dwi yn falch iawn o hwnna. Felly, faint o gychod gwenyn sy'n acw? Dwi yn tyfu'n ar y deg, dwi fyny 100 hannar, wan, dwi eisiau mynd i'r 200 hannar. Da ni yn cynhyrchu gwahanol bethau hefyd, a da ni'n gallu cystadlu, ia. Paid y symud, mae'n arall yma. Oes. Cardyn coch, a chardyn pink. Oes. Arbennig. Yndi, mae hwnna'n gymrysol clas arall, lle mae gen ni 3 wahanol fath o fel mewn gwahanol jaria sydd yn gwneud gwahaniaeth. Felly, esbryd, mae'r busnes di cychwyn ta? Wel, just cyn Covid, really. Nes i ddechrau mynd trallan i wneud gwahanol bethau. Flwyddyn cyn Covid, 19, lle. Nes i ddechrau wneud jam mel. Yn ddiweddar iawn, mae gen i bara brith mel yn mynd allan i siopa bethau. A hefyd, ond dwi ddim wedi dechrau mynd ar beth sydd gyda ni yn fan hyn allan eto. A beth sydd gyda ni fan hyn, Carys? Wel, hwn ydy'r adran y medd, sef gwyn allan o fel. Mae yna wahanol glasses yn neud, mae yna gwrw allan o fel yma. A fi eisiau'n llwyddiannus ar y medd melys, sych a medd Caesar, sef ddefnyddio afal nes i hefo mel i wneud A faint o fynd, faint o werthu, faint o yfad sydd ar fedd? Mae o yn dod yn fwy poblogaidd. Ydy o, mae rhywun yn meddwl am rhyw ledd ganol oesol, ydy? Yndi, mae o yn mynd yn ôl i oes y cerig mewn ffordd, a mae o'n di bod weithiau'n feddyginiaeth i bobl. Dyna'n union be o'n i'n mynd i ddweud. I unrhyw un, a mae yna nifer o bobl efo rhywun wydach a rhyw dagu. Dyma'r lle i ddwad yn y sioe, ynddo? A ffisig ora? Ffisig ora, a da ni yn gwerthio a flaen y cwnta. A dyna'r hysbysau bora gei di. Carys, unwaith eto, llongyfarchiadau mawr iawn. Diolch fawr iawn. Pethau mynd o nerth i nerth, llongyfarchiadau. Diolch.